Media la cie ci thuɔ̱k thi̱n kɛ mi ri̱i̱di. Di ilɛ wä lan lät ku bi rɔɔdu wä jäk nyɔk. A wä ti kɛ mi dee ji̱ nööŋ rɛc. Especially direction tin jäl kɛ kɔn, dup tin jäl kɛ kɔn tin thop kɔn message ni kɔn kɛ mi kɛn kɔn kɛ ni luäŋ kɛ mi banɛ kɛ guir. A banɛ kɛ organize. Kä banɛ te thin alɔŋ. La ŋän wa kä Gaŋ Dɔr Kiir group. Cɛ message mi ca jɛ kä rɛc. Cɛ wä jɛ. Message mi thop kɛ nyandɔw. So, but kan guic thop jɛ nɛy, kiɛ thop jɛ nɛy. So, nyandɔw ci ben, ci Gaŋ Dɔr Kiir ci kɛ ben jiök i̱ cuɔth ɛn ɛn kɛ jɔk Wulaŋ. Bia kumɛ bia wä path. Ko ci ta̱a̱ i̱ dan i̱ ci tuɔɔk rɛy gaan wäär i̱ ca lɔw ca kɛ lɛp ca kumɛ ca lɛp lɔw ca rɔɔdɛ bi lɛ nyɔk. Really. The same ji̱n nyandɔw wee dan. Mëë nööp gal ɔ kɛ ɣöö cɛ gua̱a̱ ɣöö dee ca bi dee kɛ nyieeny kɛ kumɛ. La dhɔr ji̱ kɛnyɛn ken yɛn na ŋa̱c cɛ tekɛ gate mi wäkɛ na rɛc. Ciɛ dhɔr ji̱ kɛny i̱ wal. So mëë cɛ jɔɔc mëë dan kɔn Facebook. Mi ci wi̱du ruëëc kɛ mëë ci lat la ji̱ bänä ri ma̱a̱ny nyɔk ɛn i̱ tëë ci mëë ci lat ciɛ liŋ. The same ji̱n nyandɔ wëë ci riet nyam ca dap rɛy lɔkä mi dee caap kɛ derɛ kä gaŋ kɛ kumɛ jɛn the same ji̱n nyandɔ wä thop caap kɔ kimi kɛ kumɛ. Cɛ bi happen. Ala caap kɔ mi kän bä ni kumɛ kä kɛ directly ca kumɛ ca bi yuat mac. Ko caap kɔ ti ni kɛn kɛ tu dhual mi di̱i̱t mi bo̱r yel mi te kɛɛl kɛ kɛ rɛy tɔrɔ. Mi kurɔ la kɔɔt jɔk gan. Bɛ kulɛ ben kual i̱ inɛ mɛ ciɛ lät ŋän i̱ lät ɛ gaatkä kiɛ lät ɛ guɔ̱ɔ̱rkä. Bo̱r yel dhual in di̱i̱t i̱ cual i̱ ay ɣöö min dual kɛ ri̱cdɛ. A jɛn i̱ no̱o̱ŋ caap ko̱r kɛ kumɛ. Ala yɛn mi car yɛn i̱ ɣöö i̱ bi yɛn a ɣɔn i̱ bia ni i̱ ɣöö riɛk. Cɛ bi tuɔɔk. Cɛ bi tuɔɔk. Kɛ ɣöö cɛ jɔɔc ɣöö dee raan riet teekä. Mi dee raan tɛk dee raan wä lat only kɛ dhɔriɛn. Kɔn ca nɛy bi lany fuul kɛ nuäär ni wal. But tɛɛ cɛ dan kɛ kɔn nuääri, yes, but bi ram mi te ciendɛ. Bi ram mi guic ni riɛk kɛ dan ɛn ci tuɔɔk dhɔrɛ ciɛk. Mi tëë kɛ gat ji̱ käny mi bi ko̱r bi ɛ tër kumɛ. Bɛ wä tɛɛr la ɣöö cɛ jiɛn kä lɛ bɔl Gaŋ Dɔr Kiir. Bɛ wä tɛɛr la ɣöö iɛ raan ay ɣöö Gaŋ Dɔr Kiir ku kɛnɛ deserve ni ɣöö dee kä gaŋ. Ɛ mi ci ay ɣöö cɛ rɔ lɔcdɛ dɔŋ iɛ kumɛ. Mi jäl kɛɛl kɛ gaat kɔn tin te kɛ Eastern Jikäny. Derɛ bo̱o̱th nhiam. Cɛ diaak kuäŋ ni gaat nhiam. Bɛ ri̱c ɛ kulɛ wi̱i̱ a jiök ɛ duer ɛmɛ ciɛ lät ŋän ɛ lät ɛ gaatkä. Shame on you ji̱ ay ɣöö. Shame on you. Gaatkɔ ca kɛ näk kɛ kumɛ no more. Ca kɛ bi näk kɛ kumɛ no more. I̱ kɛ ɣöö tëë kɛ ram mi ci rɔɔdɛ nyuɔ̱ɔ̱r kä social media kuɛ kɛ influence cɛ bi tuɔɔk. Gaatkɔ bi kumɛ kɛ näk. Kɛ min cɛ jɛ kɛ ɣöö bɛ kɛ näk ni wän. And I believe gat col kɔaŋ ciɛ bi lat nyɔk. I believe ci kuany col cɛ bi lat nyɔk. Kɛ kɛn i̱ diaal kɔn tin te kä kumɛ. Gaŋ kɛn dhɔrkiɛn, gaŋ kɛn gaatkiɛn. Ala mi tɛɛr kɛ kɛ ma jur. Ɛ ɣöö cäŋ na jiäk. Ca ɣɔr a ɣöö kɛ ri̱cdɛ. Mi cia confuse cia go̱r ɣöö bia liŋ ca dee ɣɔr a i̱ ɣöö kɛ ri̱cdɛ. Ɛ ɣöö ci SSPDF cɛ lat ɛ cɛ kui̱c. So message du di yɛ kam di a i̱ ɣöö tin kɔn in te kä Eastern Jikäny. Di yɛ lar kɛ ko ɛmɛ naan in te rɛy lɔɔkä. Ɛ IO tu. Ci IO ci tuut gua̱n cɛ ŋot tëë nhiam ku gaat ti la gaat lɔɔkä ku lɛ jal kɔrɛ. IO mɛ te nɛ kɛn a tuut gua̱n kɛn ɛ ŋot. Gat mi la gat Jikäny mi wee wi̱ny nyieny kɛ kumɛ. Cɛ jiɛn kä level Jikäny already. Cɛ wä kä jɛn bo̱r yɛl ɛmɛ mi cuali IO. Bɛ ko̱r bɛ wä tɛɛr kɛɛl kɛ IO. Ɛ jɛn gua̱a̱ndan ɛ bi riɛkdɛ bɛ ben thi̱n. Gat mi la gat Jikäny ba näk ɛ kumɛ. Kɛ ɣöö ci kumɛ cɛ jiɛɛn kä gɛɛrɛ ni kɛ ti kɔn tin te kɛn thi̱n. Cɛ gaŋ dɔr ki̱i̱r cɛ ben yua̱t mac bi kɛn self defense bi kɛn a lat. Kɔn diaal mëë te kɔn kä social media la ram a ri̱t dhɔriɛn ɛ gaat ci nyieny kɛ kumɛ la ram a ri̱t only gaat kɔ. Gat ëë cu bä riet ala gat mi ca dap. Mi ŋäc gɔɔy gaat man. Ɛn ɣöö i̱ ɛn a ci nyieny kɛ kumɛ Gatluak Buɔ̱m Pal kɛ duŋ Ethiopia. Kä gaat Jikäny kiɛ gaat Nuääri te te kä Ethiopia cɛ kɛ gaŋ. Ala ram mi ŋäc ŋuak rɛy kumɛ kä mi ŋäc ɣöö i̱ jiäk ɣöö dee cap i̱ dee kɛ nyieny kɛ kumɛ. Thilɛ mi ci nɛy regret kä ɣöö ci nɛy nyieny kɛ kumɛ. But mi tɛɛr nɛy kɛ kumɛ ɛ ɣöö cieŋ kumɛ cieŋ nɛy jiäk. Ci nɛy ɣɔr a IO. Ciɛ jɛn ji̱n the same person i̱ dan. Mi lat ɣöö ci caapkun cikɛ dee nyieny kɛ kumɛ ciɛ jɛn ji̱n the same person in dee ben today. Ɛn dee gaŋ dɔr ki̱i̱r ben jiök wër päth kumɛ cɛ bä happen. So yɛn wanɛ jɛ kɛ mi bia acknowledge ɣöö ciɛ jɛn dhɔr Jikäny ɛ wal. Dhɔr Jikäny ɛmɛ cɛ tekɛ ciɛny. Bakɛ wä kä level Nuääri. Kɛ mi ci nɛy ŋa̱c ɛ gua̱a̱ ɣöö ci Nuääri ci kɛn ɛ bi wä ba̱ny thi̱n. Otherwise bakɛ nyuur ciënda. Bakɛ gaŋ ni mɔ bakɛ nhiamda. So gaŋ dɔr ki̱i̱r mi tëëkɛ gaŋ dɔr ki̱i̱r mi ci message mɔ ciɛ liŋ. Cuɛ guic ji̱ tëëkɛ message mi thuɔ̱k mi ca kam ji̱ a ɔmni. Because mi kɛn a kulɛ kɔn ruacɛ ni nyandɛ wä kɔ thok dee ɣöö yɛn caap tin te rɛy lɔkä cuarɛ jɛ go̱o̱r ɣöö bia rom kɛ kumɛ. Malec. Cɛ kulɛ lat ni jɛ ni kɛ thok dee ɛn ɣöö ci caap lɔkä ci kɛn nyieny kɛ kumɛ. So why caap ji̱ kä nyandɛ wä? Ca bi work. So ciɛ bi luäŋ kɛ withdraw cɛ ku thuŋ wä kä public already. But ŋäcni ni jɛ ɣöö ɛ zero message mi ci bi lät. Ɣɔni li IO jɛn bi wä. IO dan te rɛy Jikäny cualɛ jɛ a wä jɔw Ulaŋ kiɛ dup Makal bɛ kumɛ bɛ wä päth. Ba yu ŋa̱c ɣöö nyieny raan kɛn ri̱cdɛ. Cu caap kɛ ti, they're not gonna go no more. Bikɛ te ni gua̱thnikiɛn kɔn te kɛn thi̱n. Mi kɛn kumɛ kɛ yua̱t mac bikɛ cäŋ la caap kumɛ. Mi ci kumɛ kɛ yua̱t mac, they have to defend themselves. Ba rɔɔdiɛn defend. Ɛ jɛn a daanɔ dɔ̱ŋ te thi̱n ɔ. So kɔn ci nɛy ŋua̱a̱ŋ kɛ ɣöö ilɛ kumɛ la rɔɔdɛ wiaa la caap wiaa bo̱o̱th nhiam. Kuɛ ruacni la lat kɛ ram mi di̱i̱t gat mi tɔt mi romɔ kɛ ram mi di̱i̱t whether tëë duer kiɛ tëë cuɔ̱ɔ̱ŋ la go̱o̱r ɣöö bi rom ni ji̱n yɛn ram mi di̱i̱t mɔ kuɛ a i̱ ɣöö kuɛ la wiaa ɣɔɔk ni gaat nhiam. Kuɛ problem ni kɛ kuɛ rɔ la gaŋ kɛ gaat ciɛ.